Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Банысан кодтой Доныскъӕфӕн. Хуыцауы номыл бӕрӕгбонон бакуывд уагъд ӕрцыд Мадымайрӕмы аргъуаны. Республикӕйы скъолатӕн лӕвӕрд цӕуынц кафӕн дарӕстӕ. Зынаргъ лӕвар райста дуадӕсӕм скъола дӕр. Дӕргъвӕтин азты нӕ зонгӕ кӕны райгуырӕн бӕстӕйы флора ӕмӕ фаунаимӕ. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны алӕвӕрд «Путешествие по родному краю»-йы уазӕг Габайты Владимир. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ Транскамы фӕндаг у хгӕд. Зӕгъгӕ, фӕндагыл автотранспортӕн цӕуӕн нӕй, стыр мит кӕй ныууарыд ӕмӕ зӕйтӕй рацӕуынӕй тас кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн. Абон райсом нысан кодтой доныскъӕфӕнтӕ. Дингӕнджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ ӕрбацыдысты Леуахимӕ. Донаргъуыд райстой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Бӕрӕгбоны тыххӕй уыд Цоциты Фатимӕйы репортаж. Абон ӕппӕт чырыстон адӕм нысан кӕнынц иу рагондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Доныскъӕфӕн. Миназты размӕ ацы бон Чырысти бацыд Иорданы цӕугӕдоны ӕмӕ донаргъуыд райста Иоанны къухӕй. Абон цытджын литургийы фӕстӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуджытӕ се ппӕт дӕр ацыдысты Леуахимӕ. Ацы аз донаргъуыд райстой 100 адӕймаджы онг. Уыдис дзы афӕдздзыд ӕмӕ гӕрыстӕмӕй мӕйдзыд сывӕллӕттӕ дӕр. Господу помолимся. Господи, помилуй. Вещается раб Божий Роман во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, Духа Святого, аминь. Сразу. Вещается раб Божий Давид во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Духа Святого, аминь. Мӕ лӕппуйы крестит кӕнын Хуыцау ӕххуысгӕнӕгӕд, табуны боныл кӕмӕндӕр ӕнӕхъӕн Ирыстоны хъӕбултӕн ӕххуысгӕнӕгӕд. Бирӕты фӕндыд хуымӕтӕджы сӕхи ныннайын рагӕй фӕстӕмӕ адӕмы ууӕндын, зӕгъгӕ, ацы бон донӕн ис стыр магион нысаниуӕг ӕмӕ адӕймагӕн аласы йӕ тӕригъӕдтӕ. Доныскъӕфӕнты хинайӕн ӕгъдау махмӕ фӕзынд хӕрзрӕджы, дыууын аз размӕ дӕр ма фенӕн нӕ уыд, ихджын дон йӕхи ныннайын кӕй фӕндыд, ахӕмты. Фӕлӕ азӕй-азмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Афтӕ ма Цыбу фӕхӕссынц сыгъдӕг дон дӕр. Куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй доныскъӕфӕнтӕ дунейы ӕппӕт дӕттӕ свӕййынц Иорданы доны хуызӕн. Абон бирӕ адӕм сӕрмагондӕй ӕрбацыдысты сыгъдӕг дон сисынмӕ, кӕцы нымад цӕуы хосыл. Аргъуыд дон фӕнуазынц рынчын рӕстӕджы ныппырхӕй кӕнынц сӕ хӕдзӕртты къуымты. Доныскъӕфӕнты дон хуымӕтӕг кӕй нӕу, уый фӕдыл рухстауӕг Иоанн Златоустов та фыста, Ацы дон не взӕр кӕны ӕмӕ бирӕ азты дӕр баззайы сатӕгӕй. Абоны бон стыр бон у мӕ Хуыцауӕн кувӕм адӕмы тыххӕй, цӕмӕй нӕ ацы сыгъдӕг, абон цыдӕриддӕр сыгъдӕг дон сӕм байдайы алы ран дӕр, кранӕй уа, Леуахийӕ уа, та уымӕй сыгъдӕгдзинӕдтӕ, ӕвзӕрдзинад цыдӕриддӕр уыди, уыдон иуылдӕр хъуамӕ ацӕуой фӕстӕмӕ, мӕ разӕй иуылдӕр уа рухс мӕ дзӕбӕх цардмӕ. Доны аргъуыд исыны рӕстӕджы уым уыдысты ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ хъус дардтой адӕмы ӕдасдзинадмӕ. Сотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информаци рауагъд абон. Абон ӕнудӕсӕм январы нӕ республикӕ нысан кӕны йӕ ног историйы сӕйрагдӕр нысаниуӕгджындӕр бонтӕй сӕ иу референдум ауадзыны бон. Минфарасаны нӕуӕдз дыккӕгӕм азы референдумы тыххӕй Хъоцыты Сергейы сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Дысон ӕхсӕвӕй фӕстӕмӕ Цхинвалы районы Дменис Сатихъар ӕмӕ Хелцуайы хъӕуты рухс кӕй ахуыс-ахуыс кӕны, уый фӕдыл цӕрджытӕ ӕрбадзырдтой телеуынынадмӕ. Ома, йӕ аххосаг цы у, кӕд ӕмӕ горӕт Цхинвалы рухс судзы, уӕд. Мах цалдӕр хатты фӕдзырдтам радгӕс номыртыл 45, 42, 69, цӕмӕй уавӕр цӕуыл баст у, уый базонӕм. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ацы номыр ничи систа. Фыццаг хатт Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къорд кусӕджы ацыдысты пенсийы ӕмӕ ма ноджы иу къорд цӕттӕ кӕнынц сӕ документтӕ. Сӕ бынатмӕ исдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нормативтӕ чи радта, уыдоны. Темӕ дарддӕр кӕны Тедеты Роза. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтӕй фӕстӕмӕ дзы бирӕ азты чи фӕкуыста, уыдон фыццаг хатт ацыдысты пенсийы. Кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл куыст райдыдта ивгъуыд аз. Уый размӕ кусджытӕн сӕ бон уыд ӕрмӕстдӕр социалон пенсийӕ саразын, сӕ куысты стаж ӕмӕ цинтӕ нӕ хынцгӕйӕ. Фӕлӕ министр Тадтаталаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, къухдариуӕгад фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн ссардта ӕндӕр фӕрӕз. У нас не был проработан вопрос ухода на пенсию лиц, которые отслужили положенные сроки в МЧС республики и также в противопожарной службе, которая существовала до образования МЧС в структуре МВД Республики Южная Осетия. И в прошлом году усилиями и руководства республики, и лично президента республики, усилиями Министерства внутренних дел и МЧС Республики Южная Осетия мы вышли на какой-то уровень переговоров с нашими российскими коллегами, где было достигнуто понимание и вынесли решение, что сотрудники МЧС Республики Южная Осетия, которые положена эта пенсия по выслуге лет, а также по возрасту, они будут уходить на пенсию через МВД Республики Южная Осетия. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады структурӕ мидхъуыддӕгты министрадыл сӕ пенситӕ аразын райдыдтой 84 кусӕджы. Уже некоторые сотрудники получили пенсионные удостоверения свои, им засчитывается стаж службы как в МЧС республики, так и в пожарно-спасательных частях, где они проходили службу до образования МЧС Южной Осетии, также стаж МВД, стаж Министерства обороны. Пенсия у этих людей будет больше, чем заработная плата на момент службы здесь. Ну, максимальная пенсия это порядка, наверное, 27-28 тысяч, которые на данный момент вышли. А минимальная будет, наверное, в районе 17-18 тысяч. Пенсийы ацӕуыны фӕстӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады вакантон бынӕттӕм ист ӕрцыдысты ног кусджытӕ. Министрадмӕ куыстмӕ бацӕуын кӕй фӕндыд, уыдон нымӕц уыд 200 адӕймагӕй фылдӕр. Алчидӕр рацыд ӕвзарӕн процедурӕтӕ, ӕмныхас ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад. Фыццаг рады дӕр ист ӕрцыдысты ӕнӕведомствӕйон хъахъхъӕнынады кусджытӕ, кӕцыты ссӕрибар кодтой сӕ куыстӕй. Люди, которых мы отобрали по итогам вот и аттестационной комиссии, и психологического тестирования, и физической подготовки, на них на всех уже приказы подписаны с испытательным сроком 3 месяца. Они проходят уже службу. Ну, службу как проходят? Эти 3 месяца у них будут только занятия, как теоретически, так и практически. И после этого данные сотрудники тоже станут уже в строй, как полноценные сотрудники пожарно-спасательных частей. Пенси сфидар кӕныны хъуыддаджы ацы этап нырма у фыццаг. Дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн, пенсийы ацӕуынӕн афон кӕмӕн у, уыдон мидхъуыддӕгты министрады фӕдыл пенсийӕ сифтонг кӕныны тыххӕй. Уый нысанӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг бадзырдтӕ. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныны тыххӕй куыст цӕуы фӕтыхджындӕргонд режимы. Сыгъдӕггонд ма цӕуынц ахуырадон уагдӕттӕм бацӕуӕнтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Фӕстаг рӕстӕджы Дзауы районы ӕруарыд мӕйы дӕргъы цас ӕмбӕлы, уыйас мит. Ахӕм стыр мит комбӕсты рагӕй нал ӕруарыд. Дӕрддзӕф хъӕутӕн бастдзинад нӕй горӕтимӕ. Поселокӕн йӕхи мидӕг дӕр ӕруарыд стыр мит. Уый фӕстиуӕгӕн районы скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты ахуырӕдтӕ нӕ цӕуы. Районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фыццаг рады дӕр митӕй сыгъдӕг кӕнынц ахуырадон уагдӕттӕм фӕндӕгтӕ. Техникӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый фӕстиуӕгӕн бирӕ рӕтты къуылымпы кӕнынц куыстытӕ. Нӕм руорди ӕртиккаг хатт, ӕртӕ хатт ныссыгъдӕг кодтам нӕ фӕндӕгтӕ. Мӕнӕм техникӕ дӕр уыйбӕрц ницы. Нӕ мит цалынмӕ ахафӕм ӕдмӕ та ног ӕруарын байдайы. Мӕнӕм сы тыхтӕй хӕудынӕй хафӕм абон сыгъдӕг кӕнӕм нӕ район, нӕ хъӕутӕй, Хурсевӕй, Кутонтуйӕ, Сухтӕй, нӕ трактортӕ иу баззади уӕлӕ Ерманы, Эдесы бынмӕ. Зӕйтӕ раздӕстмӕ нӕм схизӕн дӕр нӕй. Фӕндӕгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныны куыст цӕуы фӕтыхджындӕргонд режимӕй. Районы администрацийы къухдариуӕгад баххуырста техникӕ, цӕмӕй районы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕной рӕстӕгыл. Кусджытӕ кусын райдыдтой сӕумӕрайсомӕй. Ӕввахс рӕстӕджы районы ӕппӕт хъӕутӕм дӕр фӕндӕгтӕ асыгъдӕг кӕндзысты ӕмӕ районы скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ сӕ куыстмӕ ӕрывналдзысты. Битеты Ирина, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд Абон. Скъолаты хореографион коллективтӕн бахуыдтой ирон кафӕн дарӕс. Ахӕм кафӕн дзаумӕттӕ уал лӕвӕрд ӕрцыд 12-ӕм скъолайӕн дӕр. Ахуыргӕнӕндонӕн уый у стыр ӕххуыс. Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы хореографион коллективӕн бахуыдтой ног ирон кафӕн дзаумӕттӕ. Ацы аз ма дзы балӕвар кӕндзысты республикӕйы цалдӕр скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн. Скъолаты кафт ӕмӕ зарды коллективтӕн дарӕс бахуыйын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад 2007 2011 азты монон хъомылады паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Фӕлӕ дарӕс министрад бахуыйын кодта хореограф ӕмӕ национ дарӕсы дизайнер Майя Четионӕн. Фактически у нас сейчас идет реализация первого этапа за 2017 год. Сегодня мы имеем первые итоги. И я хочу сказать слова благодарности Майе Юрамовне за то, что она приложила столько сил для того, чтобы подготовить качественные комплекты одежды. Сегодня 12-я школа у нас практически обеспечена национальными костюмами, и хореографический коллектив этой школы получит возможность выступать на уровне, на разных фестивалях, выезжать за пределы республики. Республикӕйы ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса ма нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ма ирон уӕлӕдарӕс бахойдзысты ӕндӕр скъолатӕн дӕр. В текущем году также планируется подготовка комплектов костюмов и для других общеобразовательных школ республики. В первую очередь мы намереваемся обеспечить те школы, которые имеют хореографические коллективы и остро нуждаются в комплектах костюмов. Дай Бог, чтобы наши дети приобщались к национальному искусству и, так сказать, передавали это искусство из поколения в поколение дальше своим уже детям. Дарӕс ирон орнаментмӕ гӕсгӕ у аив фӕлыст. Лӕппуты дарӕсы комплекты ис кӕрдтӕ, хъаматӕ, рӕттӕ, сыгъдӕг сӕракӕй конд цырыхъхъытӕ, цухъхъатӕ ӕд бӕрцытӕ, уӕрыччы цармӕй худтӕ, куырӕт, хӕлӕфтӕ ӕмӕ зӕнгбӕттӕнтӕ. Чызджыты дарӕсы комплект та конд у дзыккутӕ, разгӕмттӕ, худтӕ, сӕрбӕттӕнтӕ, рӕттӕ ӕмӕ сӕракын къахдарӕсӕй. Скъолайы хореограф ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр райгондӕй баззадысты аив хуыд дарӕсӕй. Огромную благодарность от себя лично и от всего коллектива детского танцевального всем тем, кто принял участие в решении вот столь важного для нас и актуального вопроса. Спасибо большое Майе Четиевне, она действительно очень постаралась, очень красивые комплекты, национальные костюмы получили и получили 11 пар. Будем стараться ухаживать, и впредь мы не будем уже как бы испытывать какие-то трудности. Потому что каждый год проводятся конкурсы, фестивали, и как раз вот этот вопрос для нас был очень важным и актуальным. Скъолайы рагӕй фӕстӕмӕ хъуыд ирон уӕлӕдарӕс. Ацы лӕвӕрттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абарӕн дӕр нӕй, скъолайы йӕхи тыхтӕй цы дарӕс бахуыдтой, уыдонимӕ. Огромное спасибо Министерству образования. Отдельно хочу поблагодарить Мару Четион, которые сделали нам такой новогодний подарок, о котором мы мечтали, мечтала школа за всю историю, у которой в нашей школе за всю историю не было вот такой формы. И, конечно, это такая радость, это такая гордость. Это наша Елена Ильинична, которая всегда покупала материал, доставала материал, и вместе с другими учителями они готовили эти материалы и шили вручную. Мы попали именно вот в эту программу, и мы горды и рады, что у нас сегодня вот это все есть. Ацы бонты ног ирон уӕлӕдарӕс балӕвар кӕндзысты гимназ Альбионӕн дӕр. Тыбылты Эльвира Коцтайы информацион рауагъд Абон. Нӕ телеуынынады алӕвӕрдтӕй сӕ иу «Путешествие по родному краю»-йы амонӕг Габайты Владимир нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Уый нӕ йӕ алӕвӕрдты базонгӕ кӕны нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ, зайӕгойтӕ ӕмӕ сырдтимӕ. Биологы архайды тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Вот эти вот водоплавающие птицы, на их пути оказалось озеро Ирацол. Очень трудно отследить до конца пути их миграции, но тем не менее вот наши предположения такие. 19-ӕм январы йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны курдиатджын биологтӕй сӕ иу Габайты Владимир. Уый у паддзахадон телерадиокомпани «Ир» алӕвӕрд «Путешествие по родному краю»-йы автор ӕмӕ уадзӕг. Нӕ республикӕйы стӕм разындзӕн ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ зоны Габайты Владимиры ӕмӕ нӕ каст йӕ цымыдисон программӕмӕ. Телеуынынадмӕ кӕсджытӕй бирӕтӕ ӕрбацӕуынц биологмӕ, бацамонынц йын нӕ райгуырӕн бӕстӕйы цымыдисон бынӕттӕ, ӕнахуыр зайӕгойтӕ, кӕцыты фӕдыл сӕ фӕнды фылдӕр базонын. Ӕрбахӕссынц ӕм цӕрӕгойты дӕр. Уый ӕппӕт дӕр зоны, йӕ Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕрдзы тыххӕй ӕмӕ дзӕвгар азты уыцы зонындзинӕдтӕ амоны телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Габаты Владимир издонӕн явдоз авторадимӕ имӕ фылдӕр сӕмбӕлдӕн съемкӕтӕм ис. Имӕ кусын у тынг цымыдисон. Ирыстоны бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ вӕййы байдайӕм, фенӕм сырдты. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон Габайты Владимиры фӕрцы. Цӕрӕгойты тыххӕй дӕр ӕмӕ зайӕгойты тыххӕй дӕр. Имӕ кусӕн у тынг цымыдисон. Хуссар Ирыстоны рӕсугъд ӕмӕ диссаджы бынӕтты уникалон фаунайы фӕдыл ист фильмтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бацахстой призон бынӕттӕ алыхуызон престижон ӕхсӕнадӕмон фестивальты. Нӕ бӕстӕйы алӕмӕттаг ӕрдз дисы баппарынц фестивальты хайадисджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ. Йе стыр фӕстиуӕгджын куысты фӕрцы дунейы базыдтой Хуссар Ирыстонӕн кӕй ис цы равдисой, уый. Мы решили поехать на озеро Эрцо. Как видите, тут совершенно иная картина. Если в городе еще и даже не пахло снегом, то здесь вокруг нас лежит везде снег, а высоко в горах снега еще больше. Габайты Владимир дарддӕр дӕр кусы йӕ алӕвӕрдтыл ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нырма иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ барухс кӕндзӕн телеуынадмӕ кӕсджыты зӕрдӕтӕ йӕ цымыдисон алӕвӕрдтӕй. Козаты Дзерассӕ, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Нӕ телеуынынады кусджытӕ дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнынц се мкусӕгӕн, зӕгъынц сын 100 азы цӕрӕнбон ӕмӕ куыстхъомдзинад. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы та иу градус уазал, рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы та дыууӕ градусы уазал, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй иу градус ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕртӕ градусы уазал, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй фондз градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй ӕртӕ градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та дыууӕ градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.